Sioned ydw i, dwi'n canu a perfformio, cyfansoddi chdi bach a jyst gwneud beth bynnag sy'n dod yn sgil y swydd, really. Mae bob dydd yn gallu bod yn wahanol, really, yn y swydd yma. Fel da ni yma'n Conwy heddiw yn ymarfer ar gyfer datganiad gynnau'n syth ar ôl Her Cylchdaith Cymru. Mae bob diwrnod wahanol. Dwi'n licio her, sydd ddim yn drwg o beth. Ond ella fyddai di newid y meddwl ar ôl Her Cylchdaith Cymru. Dwi'n licio bod yn brysur. Dwi'n meddwl fysa ngwri'n deud bod fi chydig bach o control freak, ond dwi ddim o gwbl. Dwi'n meddwl bod yr her yn mynd i ddigwydd. Dwi'n meddwl bod o'n bell yn y dyfodol. Dim hen i'm yn barod am y peth o gwbl. Dwi'n hoffi beicio, dwi'n hoffi uchder, dwi'n hoffi bod mewn dŵr oer, dwi'n hoffi kayacio. Dwi'n mynd i gael wythnos ddifyr iawn, dwi'n meddwl. Dwi'n edrych ymlaen i wneud y cyngherdder ar hyd y ffordd. Mae hwnna'n ffitio'n iawn i fi. Ydw, dwi yn berson cystadleuol. Dwi'n dall bod y gystadleuaeth cyneifio defaid. Cwbl dwi'n dweud ydy hogan ffarm ydw i yn wreiddiol. Felly, unwaith yn hogan ffarm, bython hogan ffarm in the bag. Pwrpas yr her a beth sydd wedi cefnydd efo ydy bod ni yn gwneud gymaint o sŵn a phosib, dweud y gwir, i annog pawb i gael y sgwrs am roi organau. Dwi a'n heulu di siarad am y peth, a dyn ni'n gwybod lle dyn ni'n sefyll, sydd yn beth braf. Ond mae yn anodd i lot o bobl i wynebu'r sgwrs hyd yn oed. Ond dwi'n meddwl bod o'n bwysig codi ymwybyddiaeth a hefyd wrth gwrs mae'r gyfraith yn newid eleni am roi organau. Ond hefyd mae'n mynd i fod yn codi arian ar gyfer pobl sydd angen triniaeth ar gyfer trawsblaniad a i helpu'r teuluoedd hefyd sydd yn dioddef. Fi o'n i yn ddiweddar yn ysbyty Glan Clwyd yn ymweld â'r rhai o'r cleifion yna a siarad efo cleifion oedd yn aros am drawsblaniad ac yn sicr oedd hynny yn ynghyfforddi fi i wneud rhywbeth ac yn falch iawn o ell bod yn rhan o'r her. Dwi'n mawr obeithio fydd, os oes na stigma ynglyn â cychwyn y sgwrs, bod hwnnw yn meddalu neu yn mynd yn gyfan gwbl. Dwi'n gwybod mae rhai pobl yn bron iawn ddim eisiau sgwrsio am y peth rhag ond bod o'n temtio ffawd mewn ffordd, ond y gwir amdani ydy mae'n andros o bwysig gael y sgwrs. Ac os fedrwn ni'n gwneud digon o sŵn am y peth yn ystod yr her, bod ni'n gwneud y sgwrs yn rhywbeth normal mewn ffordd ac yn rhywbeth rhwydd, jyst yn annog pawb i gael y sgwrs, really.